Ces thiaj kuv lub npe tiag tiag ces kuv hu ua Mos no, tab sis kuv tus txiv hu ua Nkaj Leej. Ces kuv lub neej ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yug kuv nyob peb lub teb chaws, peb lub zos mas lawv yeej hu ua Laj Nyos, tab sis mas Hmoob xwb ces Hmoob hu ua Laj Nyos tab sis tsis paub xyov yog dab tsi thiab, tab sis peb muaj ib tug dej hu li ntawd ces peb hu raws tus dej. Tab sis mas yog yuav hais nyob li teb chaws Amelikas no es yog lub xeev no ces peb yog nyob Moos Xuab teb chaws na. Peb nyob Moos Xuab teb chaws ces kuv yeej yug ntawd nyob ntawd loj ntawd ces yeej yuav txiv ntawd kiag los na. Ces txiv yawg lawv ua, thaum Vaj Pov lawv ua rog ces txiv yawg lawv tuaj rau Xam Phav Qha ces txiv yawg lawv tuaj kwv phom los mus nyob rau teb chaws Hmoob, Hmoob pheej hu ua Phuam Npoob tiam sis ib ntshai ntshai Nyab Laj ces peb tawm ces thiaj khiav ces kuv niam kuv txiv lawv thiaj khiav los nyob rau Huab Toom Khaum. Tawm teb chaws Vaj Pov lawv ya nyob khiav ces peb cia li hla dej ntawm ncam rau sab Thaib teb xwb. Ces peb yeej tsis tau khiav rog, yeej tsis tau nrog luag khiav li uas lawv cov tom qab no lawv khiav khiav es tuag rau hav zoov hav tsuag, peb tsis tau khiav li ntawd. Peb cia li khiav hla dej xwb ces peb tuaj nyob nyob Thaib teb ces ho tuaj rau teb chaws no. Tuaj txog teb chaws no ces wb tuaj ces wb tuaj poob rau Iowa, wb tuaj poob rau Iowa ces ob tug kwv nyob hauv no, nyob nram California no ces lawv tias, ces tus kwv yau tuaj xyuas wb pem ces ho tuaj muab wb tos ces wb thiaj los rau hauv no ces wb los nyob rau Xas Tas na, niam pog txiv yawg lawv nyob nrad tab sis los txog nrad ces lawv hais tias lawv ib co twb khiav los nyob rau Fresno no lawm, Fresno no mas zoo nyob ib yam li thaum peb nyob peb lub teb chaws Nplog lawm, zoo ua noj ua haus ib yam ntawd, kom los xyuas tso, txhob rawm nrhiav tsev nrad, los xyuas pem no es peb yuav khiav los nyob pem no no ces wb yeej tsis nrhiav tsev li, coj tej pam vov chaw pua coj pov rau niam pog txiv yawg tsev ces wb cia ncaj qha tuaj pem no ces tuaj xyuas Fresno no ces cia li cia siab rau qhov teb ces cia li khiav los xwb. Ces peb cov Hmoob uas los nyob rau Fresno no mas qhov uas thaum xub thawj peb los nyob ces lawv peb lub npe no nrov hais tias los ua teb, mas nim no fes hau ua teb thiab mas tau nyiaj no ces sawv daws cia cia siab ces sawv daws thiaj los. Ces tag nrho sawv daws yeej los coob zuj coob zuj coob zuj ces cia li los coob coob rau no. Lub neej tuaj nyob teb chaws no ces peb yeej tuaj ua teb li ntawd xwb, rau qhov yus tuaj txog ces kuv cia sim neej no kuv yeej tsis tau kawm ntawv li os, tsis tau kawm ntawv. Tuaj txog ces lawv kom yus mus sau yus lub npe ces tsis paub sau ces khi khaub lig rau xwb na. Tsis paub ntawv tiag tiag li, rau qhov yus twb yog me nyuam Hmoob npab npab nauj thiab no yom, ib txwm nyob pem npab nauj xwb yeej tsis kawm ntawv li ces lam tuaj nyob nram Nplog los twb tsis kawm ntawv li thiab ces tuaj txog teb chaws no ces ua li niam Vaj Looj hais twb yog moo zoo kawg tseem suav nto 10, thaum nyob tim ub mas ntshe twb suav tsis nto 10 thiab. Es tuaj nyob ces tuaj nyob ntawd ces cia tuaj ua teb ces nyob nyob ua thiaj li ua tau nws lub niag npaum li xav txais khoom ntawd ces no sawv daws thiaj ua teb xa xa los rau nws. Thaum ntawd mas peb yeej muaj muaj neeg ua teb los thiab, thaum ntawd sawv daws tseem tau fem no thiab cov laus los. Thaum ntawd mas tshuav peb phab laus tuaj tim ub tuaj ces puav leej tsis txawj ntawv ne yom, ces puav leej tuaj kawm ntawv, tsis tuaj kawm ntawv ces cia li tuaj ua teb tas tus li ces xa khoom mas xa los ua kab sab niab puag tom kev los peb ua peb lub niag company ze ze ntug kev thiab mas los mas lawv ua lais puag tom kev los rau hauv qhov chaw ua tsawm khoom xwb na. Peb thiaj li ho muab nyaib los rau hauv downtown los nyob hauv lub loj ntawd, tshuav lawv cov kwv lawv tshaj pheej ua teb li qub tab sis mas nws tsis yog ua li qub thaum ub lawm hos. Lawv ua ces lawv coj muag tab laj tshav puam lawm xwb, lawv tsis muaj company lawm. Ces peb lub neej tuaj nyob teb chaws no ces ua teb noj ua li ntawd nkaus xwb. Zaum no lawv cov kwv los lawv tseem ua lawv teb li qub, ua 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 lawv twb laus tas, ua ua lawv twb mus tsis tshua tau kev los lawv tsis txaus siab li lawv tsis so li lawv tseem ua lawv qees li thiab. Yog yuav muab hais ces qhov zoo ces yog coj cov me tub me nyuam tuaj nyob teb chaws no me tub me nyuam tuaj kawm ntawv ces zaum no lawv cov hluas kuj zoo lawm. Ho yog yuav muab hais peb cov tuaj tim ub tuaj mas kuv hais qhia nej cov hluas tias thaum kuv muaj cuaj tug me nyuam, wb ob niam txiv thiab peb 11 leeg, peb nyuam qhuav tau 900 nyiaj na. Es peb muaj 500 coj tab sis ib lub tsev 500 them nqi tsev, ces tshuav qhov ces mam coj los them nqi fab, mam coj los noj. Ces ua li kuv thiaj tseem hais rau kuv cov me nyuam, tej tsam tsis muaj nyiaj ces koj leej tseem mus txais niam thiab txiv nkawd nyiaj los sam roj. Peb lub neej mas thaum peb kuv tuaj peb txom nyem tiag tiag. Zaum no lawv cov hluas no ib leeg no ib hlis no twb tau 3 phav 4 phav ne yom. Es peb li thaum cuaj leeg es nyuam qhuav noj 900 nyiaj them nqi vaj nqi tsev twb ntxiag na. Peb mas txom nyem tiag tiag. Tiam sis mas muab tej me nyuam coj coj tuaj rau teb chaws no lawv kuj nyias kawm kawm nyias ntawv ces ua li hais yuav kom zoo zoo li teb chaws no ces tsis zoo li lauj, tab sis mas lawv kuj khwv txaus lawv noj lawv haus, lawv kuj tsis txom nyem lawm thiab. Tab sis mas yog yuav muab xav mas yuav rov qab tu siab rau yus tus kheej. Ua cas thaum tej me nyuam mus kawm ntawv es tsis muaj ib kis nyiaj rau na yom, tsis muaj ib qho nyiaj rau me nyuam kiag li, me nyuam yeej mus dawb mus do li ntawd, yeej mus qhuav qhawv li ntawd xwb na, ib tsam me nyuam tshaib plab khi dej los me nyuam yeej tsis tau nyiaj yuav dej haus li na. Cov nyiam no mas lawv tau zoo tshaj. Thaum peb cov me nyuam peb coj tim ub tuaj mas twb yog nyuam qhuav tuaj txog mob mob siab kawm ntawv na, ntshaw kev tau zoo mob mob siab kawm ntawv, thiab rau rau siab kawm ntawv thiaj kawm tau xwb. Cov tam sim no es lawv cov me nyuam uas lawv tuaj yug teb chaws no es lawv hlub hlub ntawd mas lawv tau tau zoo zaum no lawv twb tsis xav kawm ntawv ne yom, xav kov lub phone, lub iPad xwb, lawv tsis tshua mob siab kawm ntawv. Tiam sis peb cov me nyuam thaum peb coj tuaj txog ntawd ces lawv tuaj lub teb chaws txom txom nyem ces tuaj pom lub teb chaws vam meej ces lawv xav xav vam meej los lawv xav kom lawv txawj ntse li luag thiab ces lawv ho rau siab kawm ntawv ces lawv kuj puav leej kawm ntawv tau, ces lawv kuj tsis txom nyem, zoo siab rau qhov ntawd. Nyob tim Thaib teb ua teb zoo kawg li os. Wb tuaj es nws tuaj ua cov niag teb tim no na, kuv tseem hais nws tias khiav rov qab ua tim Thaib teb. Rau qhov kuv xav ua tim Thaib teb na, tim Thaib teb mas yog koj tau pob kws los koj muab muag mas lawv cia li coj kiag lub lauv tuaj zom kiag ntawm koj daim teb, ces lawv thauj lawv mus na. Ho koj tau cov niag tsib muaj cov hnav ntawd na, koj ntaus tau tom teb los lawv cia li tuaj yos ces lawv cia li tuaj yuav ces lawv thauj lawv pais li na. Koj mus tshuav tej nyuag dog dig pem tej niag kaum teb tej ntawd es koj txiav tsis tas, me nyuam yaus mus txiav tau, me nyuam yaus muab nchos tau ib ob phom los coj mus rau Thaib, Thaib yeej yuav os. Ho cov niag pob kws na, Thaib tuaj nqa, Thaib coj Thaib lub cav tuaj zom ces muaj cov niag uas txeej dhia dhia tom tej na. Cov me nyuam yaus mas xuas hnab mus khaws ces lawv khaws tau pes tsawg phom los muab rov qab lug rau Thaib, Thaib yuav tas. Ces kuv cia siab rov qab ua teb rau tim Thaib teb lawm. Kuv cia siab rov qab ua teb tim Thaib teb, kuv hais nws tias kom wb rov qab ua teb tim, tab sis nws tsis kam. Ces nws pom tau hais tias sawv daws lawv ua teb coob coob lawm ces nws yuav qhib lub ntawd, nws ib yam li nws twb ua hauj lwm rau hauv lawv lub los family ces lawv twb ua ib qho li ntawd na. Ces nws twb paub hais tias yog nws ua ces nws mam siv raws li ntawd ces nws paub cov company uas yuav yuav khoom no mas, ces nws thiaj li los qhib nws ces nws thiaj ua, ces nws thiaj li ua loj zus loj zus ces nws thiaj li ua mus. Ces tej zaum nyuaj yeej muaj qhov nyuaj thiab, tab sis mas nws yog ib tug neeg nyiam nyiam ua cov ntawd ces nws hais tias nws mus nyob tim nws lub company ces nws yeej tsis xav los tsev na. Nws yeej zoo siab nyob nws tsis xav los tsev no ces nws yeej xa khoom los coob, ces nws yeej pab cov neeg no muag muag lawv cov khoom yeej muag ntau li. mus ntau li, ces mus tau ntau li tab sis mas ua ua ces ua li hais tsis muaj txoj hmoo ces ho ua ua ces ua tsis txog thaum kawg, ces ua ua ces ho cia li ua tso pov tseg. Ces lub tsev los cia li muab tso pov tseg ces cov kwv muab muag tag xwb ces cia li tas. Cov Laj thiab Thaib mas nws tseem tsis tau ua tab sis Nplog mas nws yeej hais tias nws mus ua no nws twb, thaum ntawd mas tseem xa nyiaj tsis yooj yim li zaum no, tseem xa nyuaj dua zaum no na, ces nws twb vais nyiaj mus rau Thaib teb, nws kom nws tus kwv tij uas nyob Nplog teb tuaj nqa ces twb coj yuav tau lub tav tawj rau tim Thaib teb no, rau tim Nplog teb na. Yuav tau lub tav tawj rau tid ces nws twb mus yuav tau qhov av rau tid thiab. Nplog teb los ua tsis tsheej, ces lub tav tawj los cia li yuav coj tso pov tseg rau lawv, ces lawv muab khaws ua noj ua haus rau lawv lawm xwb. Ces cov av los yeej yuav tau av rau tid tab sis mas muab cia rau cov txiv ntxawm tid lawv ua noj ua haus thiab xwb. Ces pem Suav mas nws yeej hais tias nws, yog nws tsis mus, tsis xiam ntawd ces nws yeej muaj no mas. Lub company yeej yuav hais qhov loj ces yeej loj kawg li os. Nws yeej lawv xa khoom los khoom yeej puv nkaus xwb, ho peb ntiav neeg ua tom teb los ib hnub mas 20 30 leej yeej ua teb tas li, peb yeej ua loj kawg li thiab hos. Yeej luaj ib yam li luag tej company thiab ntag hos. Nws yeej pab pab Hmoob sawv daws ua teb, nws yeej qhia sawv daws ua teb. Qhov peb Hmoob los nyob coob coob mas yeej ua li puas tas hais ntawd yeej yog sawv daws txoj kev cia siab los ua teb. Sawv daws ib txhia los ua ntej ua teb ces ib txhia hnov hais tias sawv daws mus ua teb Fresno mas zoo zoo lauj no ces sawv daws sib tw khiav los ces sawv daws thiaj li los nyob coob coob. Kuv xav tias peb lub neej tom ntej no peb cov Hmoob mas yuav pauv tsis ua teb no kuv xav xwb. Rau qhov peb cov me nyuam no zaum no lawv loj, lawv ua teb, lawv tsis ua li peb cov laus ua ne. Tshav kub sov tuaj los tsis paub hnav tsho tuab tiv tshav li, tes tsho liab puag pem no los cia li mus ua teb lawm. Tas peb cov laus no ces tej zaum tsis ua teb. Kuv xav xwb, kuv mas kuv yeej xav tias tej zaum lawv cov hluas yuav tiv tsis tau yuav tsis ua tab sis zaum no kuv tseem ua teb me me ces kuv tseem pom hais tias lawv ib co hluas tseem tuaj yuav dos yuav zaub txhwb mas lawv tseem hais tias, kuv tias o, tas peb cov laus no ces tej zaum tej tsis paub cog dos zaub txhwb nej tsis tau noj lauj. Tab sis mas lawv tias o, peb cov hluas no tseem tshuav ib co tseem ruaj ruaj siab ua teb ho no. Tej zaum tshuav ib co tej zaum tseem ua thiab tiag. Kuv li mas kuv yog ib tug neeg tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv ces kuv tsis paub tab sis tas li kuv xav mas ntshe tshuav qhov uas peb Hmoob ntshe ho tsis txawj sib hlub es ntshe ua tsis tau ib pab ib pawg ntshe ho yus ho tsis muaj ib lub, ua li uas Lis Txais hais ntshe yus ho tsis muaj ib lub tsev teev hawm los yus tsis muaj ib yam dab tsi khov no xwb ho. Kuv xav tias peb cov Hmoob yeej zoo ntau mas, yeej zoo ntau lawm. Kuv zoo siab hais tias zaum no kuv cov me nyuam ntawd sawv daws yeej rau rau siab kawm tab sis mas paub lus Meskas nkaus xwb tsis paub lus Hmoob li na. Ib co hais lus Meskas xwb, kuv zov lawv ntag kuv hais lus lawv tseem tsis paub thiab lawv tseem hais tias kuv hais lus Mev. Pog, nkawd mam hais lus Mev xwb na. Es kuv xav hais tias kuv yeej txhawb cov me nyuam hais tias lawv puav leej kawm kawm ntawv, kom rau rau siab kawm ntawv es kom lub neej zoo thiab kom caum cuag lwm haiv neeg thiab txhob ruam li peb txheej niam no, ua dab tsi los txhob tos luag lwm tus, kom yus muaj peev xwm es yus thiaj ua tau yus. Tsij rau rau siab kawm ntawv, hais rau cov me tub me nyuam kom txim txiaj, rau rau siab kawm ntawv es thiaj tsis tau ua teb li peb cov laus. Zaum no kuv niaj hnub hais rau kuv cov me nyuam hais tias nej tsis rau siab kawm ntawv ces thaum twg nej yuav nyiaj ces nej ua li pog na, mus de zaub txhwb dos na. Tab sis lam hais xwb, me nyuam yaus yeej tsis mus de li os, me nyuam yaus tsis paub de. Ces tsij rau rau siab kawm ntawv na cov me tub me ntxhais, rau rau siab kawm ntawv yus lub neej thiaj zoo. Ua neeg nyob ces yus tus kheej thiaj pab yus tus kheej xwb, lwm tus pab tsis tau yus tus kheej.